آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хаслъаби гӀемер руго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даражаги цохӀо аварагасе гурони гьечӀеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гъосул лъикӀал тӀабигӀатазулги, тӀадегӀанлъиялъулги, гъосул макъамалъулги, гъосул жиндирго хиралъиялъулги Къуръаналда гӀемераб жо бачӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеде Къуръаналда амру гьабун бачӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъиналъул жо, нахърилълъине ккей аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьединго доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъине кканани, нилъер доб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьиги букӀине ккола. Нилъеде доб, мисалалъе, гӀемер бокьулеб жо, гӀемер нилъее цо жо бокьани, нилъеца гӀемер рехсола гъоб. ГӀемер рехсараб жоги нилъее бокьула. Нилъеца, мисалалъе, кигӀан нилъее данде кколарев чи вугонаниги, постоянно аскӀов вугонани, гъосде ругьунлъула нилъ, гъосул нилъее къварилъи букӀунаро. Гъодинго нилъеца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киназего, киназулго цо определённый даража рокьиялъул букӀуна гъосдехун. Амма доб рокьи камиллъизе кканани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гӀемер рехсезе ккола. Гьелъ бачӀана нилъее Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا», – илан абун, салават битӀейилан гьойца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб салаталъул хиралъиги гьеб аварагасде битӀулеб, гьеб машгьураб, гьеб лъалеб жо буго кинадаго. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисалги рачӀана. Доб аварагасде, мисалалъе, салат битӀи, кинаб къагӀидалдайила жинца битӀилеб, жинца кинила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀилеб, кинаб къагӀидалда битӀананиги, гьелъул кутакаб пайда буго чиясе. Гьелдаса пайда цӀикӀкӀараб жоги инсанасе букӀунаро салат битӀиялдаса. Щайин абунани, гьелъ гьеб салат битӀарав чи, гьелъ Аллагьасде щвезе гьавула гьеб салаталъ. Хас гьабун, гьаб ахирзаманалда нилъер мунагьалги цӀикӀкӀараб, цинги мунагьалде чи гӀемерги кколеб заманалъ, доб салаталда тӀадчӀей гьаби, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб салат битӀи, кутакалда хирияб жо буго, пайда цӀикӀкӀараб буго муридас. Долъул пайдабадасан букӀун гьединго нилъеца доб салат битӀанани аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гьаричӀониги, нилъеда тӀаса захӀмалъи борхула. Цинги, хӀатта инсанасила доб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀиялда тӀадчӀей гьабулила, дос къоца гьарурал мунагьалги росун, малаикзаби дуре рахунила Аллагьасде, досул мунагьалги росун. Аллагьас абула, субхӀанагьу ва тагӀала, дол малаикзабаде: «Нужеца гьесул мунагьал чурейилан, рацӀцӀейилан гьесдаса», гьел абула, гьеб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даимго салат битӀулев чиясул цойгиязул гӀадинал мунагьал рукӀунарила гьесул абула. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хиралъиялъ, досде салат битӀиялъ инсанасе бугеб пайда. Нилъер бокьараб гӀамал букӀуна къабул гьабулел, цинги нахъ чӀвалел. Мисалалъе, чиясул суал бачӀуна, доб салат битӀичӀогон, доб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръан хирияб гьечӀищила, Къуръан Аллагьасул калам гурищила. Цинги доб салат битӀиялдаса долъул пайда цӀикӀкӀунарищила Къуръан цӀалиялъул. ЦӀикӀкӀуна гъолъул пайда, амма доб Къуръан цӀалиялъул кутакалда адаб цӀунизе ккола. Долъул Къуръан цӀалулев чиясул хӀузур букӀине ккола. Доб Къуръан цӀалулев чияс пикру гьабизе ккола. Доб Къуръан цӀалулев чи адабалда гӀодов вукӀине ккола. Ищун дагьабха 24 адаб буго Къуръан цӀалиялъул. Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвараб жо. Дол адабалги цӀуничӀогон, дос доб Къуръан цӀалунани, досу доб рес буго, кириялде кив щолеб досие рес буго, досу гьурмалъ кьабизе доб. Дуца щай Аллагьасул каламалъул адаб тарабилан абун. Амма салаталъул бугеб хиралъи щиб? Салат буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин абуниги къабул гьабизе чӀван къотӀараб жо. ХӀатта нилъеда лъала бокьараб гӀамал инсанасул рияъ гьабунани, показуха гьабунани нахъе чӀвала. Салат чӀваларо. Нилъеца показуха гьабизецин, цо алъусан инабго салат битӀанани аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, осугъобги къабул гьабула. Нилъеца адаб цӀуничӀого битӀананиги, нилъер гъо салат къабул гьабула. Гъодинаб инсанасде бигьаяб жо буго гъо салат. Кин абилеб, пайда цӀикӀкӀараб буго. ХӀатта нилъеца цойги гӀамал, мисалалъе, гьабулел батӀа-батӀал гӀамалал рукӀуна, даимго салаталда тӀад чӀей гьабунани чияс, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинаб къагӀидалда битӀун букӀананиги, досул доб гӀамал къабул гьабула, къабул гьабула, нахъ чӀваларо доб. Гьелъ инсанасе рекъараб буго доб салат битӀула вукӀине. Имам ШатӀибияс, Санусиясги абула буго, гьале гьаз абула буго: «Валав къасада рияин», рияалдалъун къасд гьабунаницин къабул гьабила досул салат. Хал гьабе, диналъул вацал, адаб цӀуниялъул гьечӀо гьаниб инав вопрос, рияъ гьабунаницин. Гьелъ доб ахирзаманалда, диналъул вацал, нилъее цинги адаб гьечӀогон цо жо гьабизегӀан, нилъедаго къабул гьабиялда чӀван къотӀараб жолъида салат, долда тӀад чӀей гьабунани, кутакаб даража букӀун. Амма гӀакъилав чиясе рекъараб гьечӀо доб рияалъеги, цинги батӀа-батӀал ниятада доб салат цӀали. Щайин абунани, дос доб салат цӀалила цохӀо Аллагьасул амруялда нахъвилълъун. Кин Къуръаналда абулеб бугелъул нилъеде, ТӀадегӀан Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, «Саллу», нужеца салат битӀейила, амру гьабулебго. Гьас щиб ният гьабилеб салат битӀулаго? Гьас ният гьабила, доб авараг Аллагьас жинде гьабураб амруялда нахъвилълъин, тӀоцебесеб ният букӀина гьасул, гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀодо гьави кӀиабилеб ният букӀина гьасул. Гьединаб нияталда гьесие битӀанани салат, гьесие цо салаталъул кири, мисалалъе, нилъеца салат битӀанани, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадилан» абун, кинаб къагӀидалда бугонаниги, нилъее Аллагьас цо салат битӀанани, 10 данде битӀун. Амма гьаб нияталда битӀанани, доб Аллагьги тӀадегӀан гьавун, Аллагьасул амруялда нахъги вилълъун, цинги гьадинаб нияталда битӀанани, цо салат битӀарав чиясе лаб гӀаламила абула, Аллагьас бижанщинаб жоха. Мисалалъе, гьанибе кинабго жо ккола. ГьитӀихӀинаб цӀунцӀралдаса, нацӀалдаса, щвараб жоялдаса байбихьун, зоб-ракь, цинги дол цӀваби кинабниги жоха. Лаб кинабго жойила. 100 000 нухалъ цоцалъги кьабун, гьел киназулго мунагьал чуризе гӀелила цохӀо гьеб нияталда битӀараб салат, Аллагьасе гӀололъун битӀараб салат. ГьедагӀанги даража тӀадегӀанаб жо буго доб аварагасдехун нилъеца, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат битӀи. Гьеб салаталъул цинги жиндирго хасал пайдабиги руго доб битӀиялъул. Нилъеца бицана тӀоцебесеб букӀана доб Аллагьасул амруялда нахърилълъин букӀана. Цинги долъул Аллагьасги, мисалалъе, салат битӀула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб Аллагьас битӀулеб салат досие дов тӀадегӀан гьавун битӀулеб жоха. Цинги малаикзабацаги битӀула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат. Нилъеца цо салат битӀанани, цо салаталъ 10 лъикӀлъи хъвала чиясе. 10 квешлъиги тӀаса ине гьабула. 10 даражаялъ Аллагьасде эхедегӀан, Аллагьасде гӀагарги гьавула чи. Лагъ тархъараб кириги буго. Гьаб сахабго жо буго, диналъул вацал, цохӀо салаталда жаниб бугеб кири аварагасде битӀулеб. Гьесие гьеб къиямасеб къо чӀезегӀан нугӀлъи гьабулеблъунги, гьасде салат битӀулеблъунги доб салатги букӀуна, гьасие пайдаялъе хӀалтӀула. Досуда битӀараб салатги меседалъгун хъван букӀуна, цинги меседил къалмацагун гӀарцул тӀанчада хъван букӀуна доб. Цинги гьасде абулаги букӀуна малаикзабаца, доб салат битӀулесде: «Зиду, нужеца цӀикӀкӀине гьабейила, задакумуллагь, Аллагьас нуж цӀикӀкӀине гьарейилан», гъодинаб дугӀаги букӀуна гьесие гьабула. Гьесул жужахӀалдаса цӀуниялъеги хъвала гьеб салат, дос додин битӀанани. Къиямасеб къоялъ аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цадахъ вукӀиналъе сабаблъунги ккола гьесие. Доб гьарурал гӀамалазе закатлъунги чӀола досу доб салат. Квешал гӀамалазе кафаратлъун букӀуна досу доб. Досу доб салат дов хвараб мехалъ, хобалда аскӀоб, цинги досул мунагьал чурайгин, досие дугӀа гьабулеблъун додинги букӀуна доб салат. Гьанже гьанир рикӀкӀине кканани, диналъул вацал, гьаб салаталъе бугеб пайда, нилъер бакъаян какуре маркӀачӀул какги жоги ахӀилани, нилъеца цо дагьаб жо гурони рикӀкӀинаро гъолъул. Гьедин гӀемераб даража бугеб жо буго гьеб салаталъул. ХӀатта дов ХӀасанул Басрияс абула буго, Сахавияс бицараб къиса буго, ХӀафиз Сахавияс, цо чӀужугӀадан ячӀанила ХӀасанул Басриясде аскӀой. Дов ХӀасанул Басри дов кӀудияв вали вуго дов. Долъ абун буго досие: «Я шайхила», абун буго, жиндирила абун буго дос, долъ яс хванила. Жинде бокьун бугила жиндирго дой яс макьилъ йихьизе. Дов ХӀасанул Басрияс абун буго: «Дуца ункъо ракагӀаталъул как байила. Щияб АлхӀамалда хадуб Алгьакумут такасурги цӀалейила цо-цо нухалъ. Доб богол какги бан, богдаса хадуб-хадуб егилелде цебе гъодинаб как байила. Цинги кьижайила мун, дуца макьу щвезегӀан аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салатги битӀулай йикӀайила мун». Гъодин малъун буго ХӀасанул Басрияс дой чӀужугӀадан. Долъ додин гьабун буго доб, долда макьилъ бихьун буго, жиндирго яс кутакалда гӀакъуба кьола, гӀазабалда йихьун буго доб. Долда цинги силамалъул ретӀелги бихьун буго ретӀун доб жужахӀалъуса бахъараб. Цинги хӀатӀада кверада, цинги дол жужахӀалъул рахсал ран, додин цӀакъ инжитаб хӀалалда йихьун буго долда дой жиндирго яс. Макьилъ йорчӀараб мехалъ ячӀунго ХӀасанул Басриясде аскӀове, гьалъ абун бицун буго къиса. Гьас абун буго долде ХӀасанул Басрияс: «Дуца цо кинаб бугониги садакъа кьейила, рес бугила Аллагь дур гьелда гурхӀине», гьадин малъа-хъвайги гьабун нухдалъунго. Доб сордоялъ дов ХӀасанул Басри вегунго, доб сордоялъ досда бихьун буго живго алжаналъул ахикьан инайилан макьу бихьун буго дов ХӀасанул Басриясда. Досда цинги доба цо къачӀараб кровать гӀадинаб жоги бихьун буго, цинги цо кутакалда берцинай гӀадан йихьун буго доя досда. Долъул ботӀрода цинги коронаги бихьун буго нуралъул. Гьалъ абун буго, дой гӀаданалъ абун буго дов ХӀасанул Басриясде: «Дуда жий лъалищила?» абун буго. Гьас абун буго: «Лъаларин жинда мун». Долъ абун буго: «Жий дой духъе ячӀарай чӀужугӀаданалъул яс йигин жийила», абун буго. «Дуца долде доб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат битӀейилаги малъун йитӀарай доб дой йигин жийилан», абун буго. Дов ХӀасанул Басрияс абун буго долде: «Дой дур эбелалъила жинде дур гьеб хӀал бицун букӀинчӀин, батӀайиса бицун букӀанин». Гьалъ абун буго: «Дой эбелалъ бицухъе бугин добила», абун буго долъ. Цинги гьас гьикъун буго: «Доб додин бицун букӀун батани, мун гьеб даражаялде кинин яхарай? Доб жужахӀалъуса мун кинин тархъарайилан», абун буго. Гьалъ абун буго: «Жедерила», абун буго, 70 000 чи вукӀанин гьадин гӀакъуба кьола доба. ЖужахӀалъур. Дой жиндир эбелалъ дуе сифат гьабухъе. Довасан хабаралдасанилан буго, цо вализабазул чи вукӀанин ина, жидер хабалдаса хъусан. Дос дила, дов хабаралдаги чӀун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цо салат витӀанила. Доб цо салаталъул кири жидее кьунила. Аллагьас доб къабулги гьабунила, досул доб цо салаталъул кири гӀунин, жидер 70 000 чи гьаб даражаялде вахине гьавизе. Дос кьураб жоялъ. Дов лъикӀав чиясул баракаталдалъун буго доб. Гьанже хал гьабе, диналъул, КъуртӀубиясги хъван буго Тазкиратилан абураб тӀехьалда, гьединго цинги Афзалу салатилан абураб цоги тӀахьидаги буго гьаб къиса хъванха. Гьал вализабазда бихьараб макьуги, диналъул вацал, гьазул къисабиги, гьазул маргьаби рукӀунаро. Гьаб буго хӀакъикъаталда гъозда бихьулеб жо. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, доб хабалалъул агьлуялъул машиналда рекӀун чан чи довасан хьвадулев нилъер. Нилъеца нилъерго хварал чагӀазе гьабулищ дугӀа, балагьун долги чӀун рукӀаго щибда нилъеца кьоладан. Рес буго гури, нилъеца цоясулгӀаги дугӀа къабул гьабун, дова квеш вугев чи лъикӀлъиналъе сабаблъун ккезе. Гьебги аварагасде битӀараб салаталъул баракаталдалъун. Доб салат буго, диналъул вацал, додинаб жо. Аллагьас къабул гьабунани, къабул гьабизе чӀван къотӀараб жоги буго доб, долъул кири киназего щола. Гьелъ, диналъул вацал, кӀвахӀаллъичӀогон, кинавго чияс доб салаталда тӀадчӀей гьабизе ккола. Салатазул батӀа-батӀал руго, диналъул вацал, хириял салатал, хӀатта нилъеца цо кӀиго-лъабгоялъул хиралъи бицун тела. Мисалалъе, нилъеца бицана, цо салат битӀарав чиясул гъоба гӀемераб жо буго жаниб, хӀатта 400 гъазават гьабураб, 400 гъазаваталда жаниб 400 хӀеж борхараб, цинги гьагъадинал даражаби руго гъоб салаталда жаниб. ХӀатта цо салат битӀарав чиясулила доб салат, долдалъун малаик лъунила, дов малаик цинги доб нуралъул ралъдалъ вукъулила. Доб нуралъул ралъдалъги вукъун, доб малаикасулги буго 70 000 кванкьи бугев, цинги гӀаршалде бетӀер щолев, ракьуде гъоркье хӀатӀал щолев гъодинав кӀудияв малаик гьагъов, гьагъов малаик вукъулила гъоб нуралъул ралъдалъ, гъо цинги гъоваса вахъун кӀолокӀулила гъов. Гьагъасдаса тирщарабщинаб капля рикӀкӀун, цойги малаикзаби лъунила гьасие дугӀа гьабулеб. Гьединаб даража букӀун гъолъул цо салаталда жаниб. Гьанчи гъодинго хириял салаталъан нилъер чӀахӀиял чагӀацаги кинацаго гӀемер бицунеб жо буго, салатул ФатихӀа буго. Салату ФатихӀа лъаларев чиясе ракӀалде щвезе бицина: اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Нилъеда лъала ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу, доб Дилималда букӀараб мажлисалда бицана, цо гьаб салаталъул кири кьунанила чиясе, 80 соналъ гъосдаса гӀазаб тӀаса босилила. Лъабго салаталъул кири кьунани гъосие гӀазабгоги кьеларила. ГьедагӀан даража тӀадегӀанаб жо буго гьеб. Гьелъул, мисалалъе, гьединаб цо салат битӀанила абулаб буго. 600 000 салат битӀарагӀанасеб кири щолила чиясе, 600 тысяч салат битӀарагӀанас. Гьединго гьебгун цадахъ анлъго Къуръан цӀаларагӀанасе кириги щолила гьесие. 600 000 хӀурулгӀинги щолила гьесие. Щияб салаталда жаниб 70000 аде-аделнаги бикьун, доб щивав 10 даражалъ эхеде ворхинавиги, цинги 10 мунагь чуриги, цинги 10 кири хъвайгиха, гъоб отдельногиха гъосе. Гьедин бицине кканани, хӀатта гьаниб хъвала буго, дол малаикзабиги жундулги строялда чӀезарунани, къиямасеб къо чӀезегӀан долъул кириялъул бицин лъугӀунароанила дол. Нилъер букӀунеб жо щиб, диналъул вацал? Нилъеца гьаниб вагӀза гьабураб мехалъ, машааллагь, ила абула, кигӀан лъикӀила буго. Амма гъов салату ФатихӀа лъаларев чицин вукӀуна гӀемер. Гъобги лъачӀого хобиниве лъугьине кканани, дида лъаларо гъов чиясул щиб хӀал букӀинебали. Лъазабизе ккола, диналъул вацал. Гьединго, диналъул вацал, цойги бигьаяб салат буго чиясе, нилъеца рузман сордоялъ гьаниб салаталда битӀулеб салат. Доб салат чияс рузман сордоялъ гьанивеги вачӀун, нус-нус нухалъ добги цӀаланани, щияб къойил лъаб-лъаб нухалъ, бокьараб гӀужалъха, рогьалил какда хадуб, къалъул гӀужалда хадуб, бокьараб нухалъ добги цӀаланани, доб буго бигьаяб жо гьанчи, додин гьабизеха. Рузман сордоялъ, мисалалъе, нилъер гӀумруялъул гьединги букӀунаро, какиде босе жо нилъеца гьабула. Инсанасе, мисалалъе, хӀалтӀи гьабулас, радал вахъуна микьалда хӀалтӀизе унев. ЦахӀаб къоца хӀалтӀула гъова. Гъодин гьабураб магӀишатги асул цо къоялъ чурула, цинги ялъуни чӀужугун вигъун, чӀужуялъ бахъула осухъ, ялъуни цо жо ккола, щиб гьабунги, гьал хӀасил осу цо авараг ккечӀун хутӀуларо. Краненсулче чӀужугун рекъон сахаб жо гьабула батанани, цо машина тункунаги осу чуричӀун хутӀуларо. Гъодилан нилъеца хӀалтӀуе кӀвар кьола. Гьанчи нилъ доб хобалда жанир лъечӀого рорчӀоларелъул нилъ. Гьанчи нилъ ургъизе ккола, диналъул вацал, жинца доб дуниялалъул рокъоб рукъги бала бугин жиндего. Жинца доб ахираталда жиндего рукъ бани щибдайин ккелейилан абураб пикруги ккола чиясда жаниб басандилаб кӀин. Нилъеца гъоб рузман сордоялъ гъодин гъоб салат битӀананила нусго, къое лъаб-лъабги битӀананила. Гьаб дуниялалъул рокъов вугевщинаб махлукъаталъ битӀараб салат цо рахъалъги лъунани, гьас битӀараб гьаб цо рахъалъги лъунани, дол сахазугӀанасеб кири щолел досе. ХӀатта доб хобалда жанив лахӀдуялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам квералъ лъелила доб. Нилъеца, диналъул вацал, кӀвахӀаллъиялъ гьабула сахаб зарал нилъеего, кӀвахӀаллъизе бегьуларо. Гьеб анкьида жаниб салаталде вачӀунеб цо сагӀат щиб букӀунеб чиясе, маркӀачӀудаса хадуб. Регун рокъоргун телевизоралъур, интернеталъур нилъ щибула, диналъул вацал. Цинги доб хун хадусалалъ ургъунги ракӀ бухӀунги чиясе пайда букӀунаро, гьелъ, диналъул вацал, гьелелде ккола хӀадурлъи гьабизе. Нилъее бигьаяб жоги лъала салат битӀи аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги, диналъул вацал, цоги салаталъул хирияб къагӀида буго битӀулеб. Гьанир гӀемер руго гъол, нилъеца цо-цо жо гурун бицун гьечӀо гьоркьоса: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу», – илан абун. Гьалъул цо-цо хиралъабадасан буго, къое нусго нухалъ гьаб цӀалананила: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу», доб хвалил гӀазаб дов чиясда чӀамизецин гьабиларила. Досул рухӀ бахъилилаха унтичӀогон, цинги къварилъиго гьечӀого рухӀ бахъила досул. Хъалаби, диналъул вацал, нилъее бугеб бигьалъи. МухӀаммад Гъалияс, разияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, жудла догун, ай, жиндир шайхгун цадахъ Мадиналда вукӀанила, досила цо-цо яде абулаанила: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу», – иларо дос салат, долда тӀадчӀей гьабилаха. Гьеб тӀадчӀей гьабурав чиясила доб хвалил кьогӀлъи чӀамизе чи гьечӀилан абун додин бицунаанила дос. Гьас абулеб буго, жинда бихьанила цо-цо багьалъ хъван, гьедин гьелда тӀад чӀарав чийила, суждаялда гурого хвечӀила дов, суждаялда хванила дов. Гьел, диналъул вацал, нилъер хиралъабиги гьабизе гӀамалги гӀемер букӀуна, нилъ нахъ чӀвалеб жо буго хьул халалъиялъ. Нилъер кидаго букӀунеб жо буго, диналъул вацал, метерила абураб суал. Метер гьабизеха. Цинги метералъ, диналъул вацал, нилъ уже ракьуде гъоркье ккезарун. Метералде течӀогун жакъаялъго щай нилъеца гьаб гьабулареб? Нилъ гьединги ина рачӀина рукӀуна нухасан. Нилъее камураб щиб бугеб? Бокьани килщида счётчикги бан, бокьани кисанир чӀумалги лъун. Ина вачӀинаго салат битӀеха. Ина вачӀинаго салат битӀе. Гъосие бугогури гъоб даража щола. БатӀаго ургъе нуж, диналъул вацал. ГӀолохъабаца хасгоха. Нужеца къаси раккараб мехалъ, доба букӀуна телефоналда программа, дуца доба интернеталда жаниб кигӀан заман барабалиха. Нужецаго доба балеб заманалъул хал гьабе. Мисалалъе, чӀахӀиял чагӀаца бегьула хал гьабизе, жидеца гӀодор кӀун гьадинго кигӀан заман борчӀизе тола бугеб. Расги гуреб жоялде руссунха. Цо салаталда тӀадчӀей гьабунани, хасго гьаб моцӀ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жив жанив вижараб хирияб моцӀ бугин гьаб. Жинца тӀаде босилин цо гьаб моцӀалъ, цо аза-азар салат гӀаги цӀализеха къой. Бищун къокъаб цӀалиха, Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадил абиха. Салатул ФатихӀа цӀализе кӀвахӀаллъун ватанани. Цо жив рузман сордоялъ салаталдеги вачӀинин, гьединги цойги гӀамал жинхъан сахлъуларила абураб пикру букӀине ккела дад чиясул. Нилъее хасго доб Аллагьасда цере эхетулеб мехалъ, лъикӀаб гӀамалги гӀемер къварагӀуна. Нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, доб гӀамал гьечӀогон, доб ахираталда чӀового хутӀанани, доб буго чиясул чӀового хутӀи. Амма салат цӀалиялъ нилъее кинабго жо кьола буго. Аза-азар салаталда тӀадчӀей гьабулев чийила къойда жанив. Кинаб бугониги азарго салат битӀулев чи, жиндир алжаналъуб бакӀ бихьун гурого гьев хвеларила буго. Гьеб жо буго, диналъул вацал, нилъеде устарзабацаги малъулеб жо. ГьабсагӀат Накъшубандиялде щварав чиясул щияб къое камичӀого 700 салат букӀуна, гъосие гъо бокьаниги бокьичӀониги. Гъосул тавбу букӀуна, гъосул истигъфар букӀуна. А нилъеца, диналъул вацал, я тӀарикъаталда гьечӀого, я цойгиялъур гьечӀого, гьадинго заманги биччан. Цинги нужеца доб заман щаян гӀадада хвезабурабила абунани, нилъеца жаваб кин кьезе бугеб? Гьелъ, диналъул вацал, киналго, цониги чи гьоркьоса камичӀого, устарасухъе ине ккола. Устарасухъе арав чиясе буго цӀикӀкӀараб пайда. Гьаб буго нилъеде гъоз малъула бугеб жо. Къуръанги, хӀадисги. Щайин абунани, Къуръаналда жаниб абула буго, «Саллу»-илан абун салат битӀейила. Доб ккун буго устарзабаца, доб гьабула буго, салат битӀизабула буго. «Тубу илаллагьи жамигӀан», тавбу гьабейила абула буго кинацаго Къуръаналда жаниб. Нилъеца щиб устарзабаца малъулаги, тавбу гьабизе малъула буго. «Узкуруллагьа зикран касира», ила буго Къуръаналда жаниб, нужеца гӀемер Аллагь рехсейила. Устарзабаца щиб малъулабги, зикру бачине малъула буго. Цинги гьениб тӀокӀаб тӀадкӀалъай лъил букӀине кколеб, диналъул вацал? Гьениб тӀадкӀалъай букӀине кколаро, нагагьлъун цо ине бокьичӀев чи ватанани, диналъул вацал, дозда чӀваги гӀайиб, гӀайиб жиндаго чӀвай, жиндир хӀалихьалъиялъ гьечӀо жив ина, гьеб жо бацӀцӀадаб жо бугилан абун, гъоб гьазициялда гӀаги чӀа. Аллагьас нилъее тавфикъ кьейги, хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьизе, мекъаб жо мекъалъунги бихьизе. Аллагьас нилъер кинаб гӀамал батананиги, нилъ хӀисаб-суал гьечӀогон Фирдавс алжаналде унеб агьлулъунги гьареги Аллагьас. Гьанже лъазе жо буго. Ганзалаева ХӀайбатица мажгиталъе 10000 гъурущ бачӀун буго. Диналъул яцалъ мадрасалъе буго бачӀун 1000 гъурущ, цоги диналъул вацас 1000 гъурущги бачӀун буго. Гьединго цинги доб цо МЧС-алъул лъазе гьабиги букӀана, доб хасалил заманги бугила щун, цинги дол рокъор ракулел дол печалги, доб газги, цинги доб жидее зарал ккезе рес бугебщинаб жоялъе цӀодорлъи гьабе. Цинги доб краникалги, нилъеца сахаб биялъ хӀалтӀизе гьаричӀел жал чочун батизе рес букӀуна, цинги газ биччазе рес букӀуна, цинги киналго чияс цӀодорлъи гьабеха. Доб хал гьабе, доб гьабураб жоялъул. Гьединго, диналъул вацал, нилъеца гъов нилъерго, гьаниб гъов нилъерго молодёжалъул вукӀарав старший куратор Батир, гъосул гьариялдалъун гъов хисун вукӀана нилъеца. Дица гъобе хъванги букӀана гъоб интерес бугев чи вачӀайилан абун, оццодал чагӀи рачӀана гъуре. Цинги хисана гъов Батирил гьариялда рекъон. Цинги Батир цӀакъ нилъер росдае ватарав чиги вукӀана гъов. Нилъер гъо спортзалалдаги киса-кибеги гъо Батирица гьадин хӀалтӀи гьабурав чи нилъер гьечӀо. Но кин букӀанги гъос дида гӀемер гьарун букӀан хисейила жо, щайин абунани, гъо спортзалалъул ишалдеги берцин регӀуларого вукӀана гъо. Цинги гъос гьарула букӀана, жиндадла цинги ккара-тараб жо батани тӀасаги лъайила абейила, цинги гъосул бакӀалъ нилъеца лъуна гъо Ирисби МухӀаммад, Дагуев МухӀаммад лъуна нилъеца. Аллагьас гъосиеги гӀолохъабигун хӀалтӀи гьабизе тавфикъ кьеги Аллагьас. Цинги гьав Батир, диналъул вацал, гьав молодёжалъул гьаниса вахъунилан абун, гьав дове гъов инав вугев чи гуро, нилъер гьаб спортзалалъулги гъоб сахаб ишги гъосда тӀад буго гъоб. Цинги гъов машгидалъеги, администрациялъеги, школалъеги киназего бегьарав чиги вуго гъов. Гьелъ, диналъул вацал, цинги гьаб хисбасалда гьоркьор цо лишний харбал риччаге, цӀехезе рачӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги гьезие. Цоги, диналъул вацал, нилъер букӀине буго мавлид. Доба доб духовный централда. 19 абилеб числоялъ. Цинги 19 абилеб числоялъ 18:00 башлагьизе буго доб, гьеб баккула маркӀачӀудаса хадуб. Гьари буго кинадего доба гӀахьаллъи гьабен доб духовный централда гьабизе бугеб мавлидалъ. Цинги техника бугев чи техникалдалъун вачӀа, цинги хизабигун, лъималгун кинацаго гӀахьаллъи гьабе. Цоги, диналъул вацал, долъие цинги цо кӀварав чияс жиндир бугеб ресалда рекъон кумекги гьабе, диналъул вацал. Доб буго аза-азар чиясул кӀал щвезе бугеб садакъа буго доб, жиндир ресалда рекъон кумекги гьабе. Гъов Сусланов Заидихъе, гъосухъе буго нилъеца сбор гьабула. Хасго, диналъул вацал, гъоб гӀемер чи гӀахьаллъизе вугев вакӀ. Нилъер мисалалъе босанани, ифтаралде нилъеца букӀана 5000 чиясе расчёт гьабун доба. Нилъер ифтаралде вачӀана 8000 чи. Цинги нилъеца хал гьабе, добе гьабураб садакъа 8000 чиясе гӀахьаллъула гъоб. Цинги даса хутӀараб жо нилъеца добагоги тезе буго. Гьелъ, диналъул вацал, кӀварас кӀвараб кумек гьабе, цо кверал лъунчӀоги, щайин абунани, гъоб нилъее гьаб ахирзаманалда гьадин садакъа гьабиялъ гӀемераб балагь бачӀунеб заманги буго гьаб, гьалъ гӀемераб балагьги нахъчӀвала. Дица гӀемер бицунеб жо буго, диналъул вацал, чи рокъов хванани, гъол чагӀаца расход гьабула, ишун гьечӀесги гьабула расход, цинги зикру бачинейила, гьабила, добила, букӀун гъозул расходха. Гъов чи хванани, цо кӀиго-лъабго чи тӀатӀалаго моцӀие хванани, цинги ургъел гьечӀогун, гъол мугӀалимзабазе кьезе гӀарацги щола, балагьизе ккечӀон, хоз бачӀуна. Дица абулеб жо буго, диналъул вацал, чи хвечӀониги бегьула кьезе. Гьаб щай цо хвезегӀан чӀезе ккола. Цинги нилъеца гьединги-гьединги, дарабахъ кьунги, цинги гъобе кьунги, добе кьунги, моцӀрол ахиралде халабе, диналъул вацал. Нилъер исламалъул щиб ун бугеб бюджеталда тӀаса, цо нилъерго ишазе щиб ун бугебалиха, гъомиялъ нилъеда нилъ кколарелъал. Гьелъ, диналъул вацал, кӀвараб поддержка гьабе. Гьанчи нилъеца цо алхӀамги лъабго къулгьуги цӀализе буго, гьаб садакъа гьабуразе дугӀаги гьабизе буго, хасго доб нилъер Украиналда ругел диналъул вацал сах-саламат нахъросайгин, дозул нахъе хутӀаралги, долги киналго рухӀ свере заралалдаса цӀунайгин, цинги дугӀаги гьабизе буго. Цо алхӀамги лъабго къулгьуги цӀали. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.